Ben gar bɛ rɔ ben kɛ liakdɛ. Ba ram ɛ wä kuäär mi yɛ kɛ kuäär mi yɛ kɛ kuäär mi yɛ kuäär ya̱a̱k mi yɛ kuäär jiöni. Kuäär ya̱a̱kni ba ɣöök ji̱ i̱ nyɔk loc jɔk ŋuɛny muny thil ca no̱o̱ŋ for no reason. But yɛn White Army wi̱i̱dun te cuŋä. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn tëë ŋäcä kä ɣöö ci yɛn ko̱r mɔ cia wä tɛɛri di cia ŋun naŋ. Wi̱i̱dun te cuŋä ŋuɛny muny thil ca no̱o̱ŋ kä ɣöö tëë mi bɛm gɔaa mi bɛ lɛli. Ca no̱o̱ŋ ni jɛ nɔ. Ca set up ni kɛ Jubɛ. Ɛmɛ lät mi ci kɛn lat. The same thing ciɛ mɛn a lat kɛ jɛn kui̱ gat ɣäl do̱ŋ kim. Bee kɛ Nathir. Cɛ bä kɛ Nathir kɛ White Army first. Bee kɛ Nathir kɛ ɣöö bɛ ji̱ IO bɛ kɛ ben ji̱ kädi. Kɛ ɣöö ben ɛ bä kɛ jɛ muɔth ni juac, muɔth ni juac cu wä bä. Cu bridge cu biɛl bä kɛ waŋdɛ already. Ɛmɛ cua li do̱ŋ kim. Kuɛ yio̱w lɛ jäkni bɛt jɛ din daan mi kuɛ lar bridge ba biɛl wä ni kɛ ŋuŋu. Ɛ jiɛn ni kɛ Nathir bä wä ni kɛ ŋuɛn. Kuɛ yio̱w kuɛ kɛ lɛ jäkni. Kɛ yio̱w ri kam jɛ thäl pɛ. Kui̱ jɛ dee thäl pɛ dee pɛl wecdiɛn kä ɣöö bɛ biɛl. Kɛ kɛn South Sudan ci jiääk ni. But bia car thi̱n yɛn ji̱ IO cɛ com mi math thiec bä kä ɣöö ɛn in ram la IO mi tekɛ Nathir ɛ a jiɛn ɛn cɛ lat ɛn nɔmɔ. But yɛn ji̱ IO kɛ yɛn ji̱ kumɛ. IO ciɛ duŋ nuääri kä ciɛ duŋ thuk duëli. Ciɛ duŋ kä thuk duëli mi la wa ɛn ɛmɛ ɛ duŋ da kɔn ji̱ kɔn ciɛ ŋak. No, IO ɛ kumɛ kä ɛ kumɛ man ni nɛy ti jɛn ŋuan jɛn 604. Ɛn a lät yɛ all the time yɛn ji̱ IO mi go̱o̱r yɛn bi yɛn regime mɛ regime dee thäl pɛ thi̱n bia ciɛny. Wuni ruacɛ kɛ nɛɛkun kä Jubɛ. Ruacɛ kɛ nɛɛkun kä Jubɛ kä ɣöö threat ɛmɛ bëëdi. Jiɛn ni kä Jubɛ. Ni kä nɛɛkun yɛn ji̱ IO tin dät kä Jubɛ. Tin te kä Jubɛ. Jiɛn ni thɔŋ mi. Kä ɣöö thil ram la duɔ̱ɔ̱r kä kɛ. Kä yɛn ti̱ni ti yɛn ko̱o̱r gua̱a̱mɛ i̱ te regime go̱o̱r yɛn bi yɛn ciɛny kɛn kɛ ti kɛn ji̱ IO kɛn kua̱r IO kɛn general IO kiɛ whoever kakä Jubɛ. Tɔ̱ɔ̱c ni kɛn. Kɛ enemy ni tɔ̱ɔ̱c kɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kuli ti gari. Nɛmɛ yɛn ji̱ IO carɛ jɛ gɔaa kä IO ciɛ duŋ nuääri. IO na ɛn a lät yɛ all time ciɛ duŋ nuääri kä ciɛ duŋ thok duëli. Ɛ government man ni nɛy ti jɛn 604. Ciɛ duŋ nuääri. Nɛmɛ cɛ lat yɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ kumɛ. But mi ca bi pen ɛn ɛ White Army mi ciɛ go̱r kɛ ɣöö bɛ wä kä kumɛ bɛ IO bɛ join. It's okay. Gɔaa nɔmɔ. Mal mi di̱t brother. Mal. Gɔaa nɔmɔ. Gɔaa. Thil ram pen kɛ go̱r ɣöö bɛ wä kumɛ. Ba ji̱ wä ŋi̱eec bi ji̱n a dec. Bi te la ɣöö mi ciɛ go̱r bi kumɛ bi te la raan ɛ cieŋ. Bi te la ɣa̱l. Ca kumɛ ca mat kɛl kɛnɛ ɣa̱l kä ca ɣa̱l dee mat kɛl kɛnɛ kumɛ. Yɛn ji̱ IO kɛ yɛn ji̱ kumɛ. IO ciɛ duŋ thok duëli nuääri. IO kɛ nɛy jɛn 604. Nɛy jɛn 604. Ciɛ mɛ te South Sudan ɔ mɛ te buɔl bɛ rɔn thi̱n ɔ kɛ nɛy jɛn 604. Ɛn mɛ lat yɛ yɛn ji̱ IO kɛ yɛn ji̱ kumɛ kä ko̱o̱ri diaal ti̱i̱. Lakä ben ɛ tɛɛrɛ kɛ gua̱a̱m mi te ɣa̱l thi̱n. Guic yɛn ɛ dee nɛy ŋu kulɛ lɛl. Kä yɛn ti̱ni go̱o̱r yɛn ɣöö bi yɛn regime bi yɛn ɛ ciɛny kä cia luäŋ ni kä Jubɛ cia ruac ni kä kua̱rkun ɛ te kä Jubɛ. Dee yɛn regime dee yɛn ɛ ciɛny di ɛ luäŋ dee yɛn luäŋ ɛmɔ. Yɛn ji̱ IO. Ɛn täämɛ ci gat ɛ cual i̱ ŋuɛny min tiɛl ya nyɔk naŋ kä Bentiu. Number one. Bɛ wä wɛ go̱r kɛ kɔn White Army tëë nyieny kɛ ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë wa ɣɔk kiɛ naŋ kɛ tëë pay näk a bim nɔm whatever. Ɛ jɛn ɛ one of mi ca ja̱k ɛ jɛ. Number two, bɛ ben kä kɛn ji̱ IO tin te kä gua̱th anywhere kä Bentiu. But yɛn ji̱ IO ci yɛn wi̱dun ci yɛn kul lath lät. Duŋ mɛ lɛ yɛn rɔ thiec ɛ bɛ yɛn rɔ thiec yɛn tin li̱w yɛn gua̱a̱mɛ. Kä kui̱c ga̱ri. Ga̱ri bɛ jɛ lɔ̱ŋ ga̱ri. Regime cia ciɛnyi. Kä regime ci ram lo̱ki cia ti kɛɛl kɛ jɛ cia thiec kɛ jɛ. Kä duŋ mi kuɛn duŋ mi kɔ kua̱rkun ɛ kɔn tekɛ Jubɛ duŋ mi kuɛn mi gɔal ɛ la̱t. No̱ŋ kɛn yɛ mɛc no̱ŋ kɛn yɛ ŋu gua̱thnikun diaal kɛ kɔn 64 tribe kɛ kɔn nɛy ti jɛn 604 kä South Sudan. Kä kumɛ IO kɛɛliw mi te kumɛ IO thi̱n kä kumɛ South Sudan kɛ inɔ. But duŋ mi ku kua̱rkun yɛn ji̱ IO ku yɛn a ruac yɛ kɛ gɔaa a ruac yɛn ɛ kɛ nɛy tekɛ Jubɛ. Tɛn tɔ̱ɔ̱c ni kɛn. Tɔ̱ɔ̱c kɛn kɛ enemy ni kɛn. Ba ma thiec ba jak ni kä Jubɛ. Ɛ kɛn ni ɛ buɔl ruɔ̱n kɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ̈k ku na ɣɔw ɛn ap ni kui̱m kä yɛn ti kä te kua̱rkun kä Jubɛ kä thɛmɛ lat kɛnɛ. Nɔmɔ ba kul lɛl di gaar. Regime bia ciɛny di mi cia tekɛ liŋ kɛ kua̱r tin kul te wi̱i̱dun tin kul te nhiamdun. Ciɛ mɛ guɛcɛ kɛ wurɛ ci ben kä America mɛ bɛ ben go̱o̱r rɔ dɔ mi camɛ. Latdɛ yɛ thuɔ̱k. Why? Ɛn a question mi di̱i̱t ɛŋu? Kuël ɛ cuɔp a walɛ. Kä Riɛk Macar kualɛ yɛn nɛy kä mi tëë kɔn Riɛk Macar. Or during that time, all this time, Riɛk Macar kualɛ yɛn nɛy. Kuël ben walɛ kɛ 2026 bä kuël ben ni tɛk kɛ mi nɛnɛ kuël. Ka̱ri. Duŋ mi kuël a kɔn a guilɛ ni kɛn ji̱ buɔ̱ni tin decni, tin decni a i̱ ɣöö tin kul te ko̱o̱r. Bɛ kuël kɔn guilɛ kɛ bɛ dee kuël make sense. Wut de cual i̱ ŋu yat, wut yat walɛ wut ŋu. But yɛn ji̱ a i̱ ɣöö te yɛn kɛ weakness mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ni kä kua̱rkun kä Jubɛ. Kä jɛn the main problem. Kä duŋ mi kɛ yɛn kua̱r ti thuɔ̱k yɛn ji̱ a i̱ ɣöö go̱r yɛn bi yɛn regime mɛ bi yɛn ɛ change mi tekɛ Bol Bärɔn kɛ Kɔaŋ Cuɔr a lɛk. Ni kä cäŋ ɛ yɛn kɛ kuäärun ni Riɛk Macar. Kä Jubɛ dee yɛn mac dee yɛn ɛ yɔt. Yɛn ti̱ni lɛɛl yɛn mi kui̱ yɛn ni. Na ti̱ni ti kɛn ko̱o̱r. Ti part of government of IO kä thilɛ mi lil gaari. Ɛn täämɛ ya ŋuɛny min thil ca jak. But yɛn White Army. White Army ti tekä Bentiu. Ŋuɛny min thil ca bɔk kɛ ɣöö bee kɛ ɣöö ca jak ɛ jɛn mi cɔal i̱ Thalpɛ kɛ ɣöö ŋäc ɛ Thalpɛ gat ɛmɛ, he don't give a damn about his family. Lät ni benefit ɛn go̱o̱rɛ. Min camɛ ɛ la jɛn. Gari kumɛ South Sudan mɛ gari. Ciɛ mi dee ran ciɛ mani ben pa̱r wec kɛ jɛ. Kumɛ dan South Sudan dan mi jɛn mi dan ran a guic. Ciɛ mi dee ran ciɛ mani pa̱r wec kɛ jɛ. Thiaŋ ni ɣöö mi ciɛ guic kɛ ɣöö yɛ jiäk di rɔw di nyuur. Di nyuur thilɛ mi di lat. Dee nyuur ji̱n kɛ ɣöö ciɛ bi go̱r bi involve bi your community kɛ ɣöö ciɛ muɔɔr bi kɛ ɣöö däk baaŋ for no reason kɛ run ɛn kumɛ nɔmɔ. Ɛ rat in bi te thi̱n. Ni kɛn gaat Nuäär diaal te ku tekɛ Jubɛ. Ni kɛ 2013 thi̱n now. Ɛ kɛn ni ci kɛn bi nyɔk jiɛn thi̱n gua̱a̱th nan bikɛ jiɛn kɛ ɣöö bi rat in bɛ ben mi bi gua̱a̱th in te cual ŋu gua̱n dɔŋ gua̱n di̱i̱t cual Thalpɛ mi li̱w thuuni. Ba gua̱a̱th naŋ rat in kɛ rum rat in gaat Nuäär te ku wec kiɛn yar. Bikɛ ɣöö ni guɛcɛ kɛn do̱r kɔ̱kiɛni. Nɛy ti jiɛn 13. Ɛŋu ci kɛn wi̱i̱ kiɛn yɛr ɔ? Kä te kɛn kɛ nɛy ti lät kä government. Ɛŋu ci kɛn wi̱i̱ kiɛn yɛr ɔ? Nɛy ti jiɛn 13 ti te kä South Sudan. Kä ci kɛn wi̱i̱ kiɛn yɛr kä te kɛn kɛ deny thi̱n kä te kɛn kɛ kua̱r thi̱n kä te kɛn kɛ ŋu thi̱n. Kä ci kɛn jiɛn bi kɛn wi̱i̱ kiɛn yɛr kɛ jiɛn yɛr ɛnɛmɛ. Ɛn ni gat Nuääri ɛ jɛn ba yuuth ɔ. Ɛn ni gat Nuääri ɛ jɛn ba yuuth ɔ. Ba pɛl kɛ dup ti ŋuan kiɛ ba moc order. Ɛn ni gat Nuääri ɛ jɛn ba yuuth ɔ i̱ wä lɛl nɛmɛ. Gat nɛn ɛ jɛn 13. Ci kɛn dho̱rkiɛn i̱ kɛn däk. Kuany ŋa̱ran la kuäärä Jubɛ cɛ bi jiɛn ɛ bɛ wä kä ciɛ mani kɛ ɣöö ci kɔn diaal pär kɔn kä South Sudan. Thil ram kɛn nyieny kɛ kumɛ kä thil ram kɛn nyieny kä thil ram kɛn nyieny kä rɔɔdiɛn kä White Army kä kɛ. Kä thil mi la lɛl kɛ kɛn. Wee mi cual i̱ Murle ɛn la nyieny kɛ lɔw. Kä ci kɛ min jiɛn. Ɛ bi kuäär Murle min lät kä Jubɛ min lät kä ŋu ko̱ tekɛ kua̱r. Ɛn wɛɛ kɛnɛ min jiɛn bi wä kä Murle bia. Lɛl nɛmɛ ŋuɔ̱n nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Gari. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ɛn ni gaat Nuääri kɛ kɛn ni la yuɔ̱thkɛ. Tin yuɔ̱thkɛ. Tin kua. Tin, man. Gari nɛmɛ gari. Caŋ ni ɣöö, you know. Nɛmɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Kä kɛ kɛn gaat Nuääri tin la lät kä government. Ɛn gua̱a̱k kumɛ, ɛn gua̱a̱k kumɛ, ɛn IO kiɛ jɛn nɛ Bol Bärɔn tini. Ɛn i̱ gat Nuäärä jɛn la yuɔ̱th kɛ mɔ ciɛ man ɛ gɛn ciɛ man ca bä lɛ jak gua̱a̱r dɔ̱diɛn. You know, ŋuɛny muny til ca bɔk kɛ ɣöö i̱ tëëkɛ mal mi no̱o̱ŋɛ ca bɔk kɛ ɣöö tëë mi bɛ mi ŋu bee kɛ two mission. Rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti bi tha̱a̱ŋkun bi kɛn wä dɔ̱ŋ ɛ kac. Cäŋ bia ŋa̱c after 2 years kiɛ 1 ɛn a mention. Cɛ ben ɛ tämɛ cɛ ben ɛ kɛ ben gaar cual i̱ do̱ŋ kiɛ. Kä ɣöö mission ni jiɛn ɛ kɛ cik ruac kɛ Salva. The head, the mafia leader of South Sudan. Salva jɛn lɛl ti diaal ti ŋuɛny muny til bee kɛ rɛw. Bi ram duni bi ram Bible ku kuɛn kɛ ruac kiɛ bi ram min bi ku guic dee kɛ ta̱a̱n la guic ran. Ɛn i̱ kɔn ɛ kuäär ni. Ɛn i̱ kɔn ɛ kuäär. Gɔaa kiɛ jiɛk ɛ ŋäc cia guic la yɛn but bee kɛ rɛw. Number one bɛ wä go̱o̱r ni White Army tëë kɔn tëë wä tëë ci wä ka biɛm nɔmɔ whatever. Bɛ wä go̱o̱r kɛ kɛn diaal. I̱ ŋuc ca na ɔ näk ɔ kä nak Nuääri kä ci ga̱rɛ. Kä ci kɛn mi ruac kɛ kui̱diɛn ci kɛn mi ruac kɛ kui̱ Nuääri ni ca näk kɛn gaat Nuääri. But ŋuɛny muny til cäŋ bi yɛn wä kac jɛ yɛn Nuääri. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ŋuɛny muny til number one. Wä go̱o̱r White Army tëë kɔn. Tëë wä kä a bim nɔm tëë ci ŋu lɛl. Ɛ jɛn mi ci ni wäk ɛ jɛn number one. Number two. Number 2. Kɛ ji̱ IO. Kɛ ji̱ IO. Number 2 kɛ ji̱ IO. Number 1 cua jɛ pɛr wec yɛn White Army. Tëë ŋäc yɛn ɛ cia ko̱tɛr. Ko̱rɛ i̱ tuɔɔk ka bim nɔm whatever. Ŋuny muny thilɛ jɛn wëë kɛ jɛ mɔ. Ɛ wi̱cdun te cuŋ yɛn White Army. Kɛ a thil gat nuäärä mi gɔny gat nuäärä. Kä yɛ yɛn White Army kärɔɔdun kä yɛ raan ca pɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ i̱ ma̱a̱ mi wi̱i̱ kɔ lat. Thil mi ba lel ji̱. I̱ ba moc ni ji̱ kɛ yio̱w kä ɣöö kɛn yio̱w. Kɛ ɣöö ɣɔk cakɛ päl. Kɛ ɣɔk mi ci raan mi ya mi raan yaŋ thöp la tëëk la kɔn raar ci ca pär ruëc. Kɛ ɣöö mi ya i̱ moc yio̱w tämɛ. Ɛ $1 million in 5 months di kɛ pa̱r ruëc ɛ ɣöö ŋa käm ji̱ yio̱w di kɔk a kɛk ni jɛ. But ɛ yaŋ mi ya ka̱m ji̱ la ya ŋi̱i̱c kɛ ɣöö bɛcɛ. Yɛn White Army kɛn ŋi̱i̱c yɛn ɛ ɣöö nɔmɔ cia tɛr kä cia ŋu lɛl kä cuɔ̱ndun ɛ duerun kiɛ cuɔ̱ndun, doesn't matter. But cuayɛ rɔ gɔny kärɔɔdun wuni ŋuɛny muny til cɛ wä kɛ good news. Ɛn i̱ kɛn gat nuäärɛ la nööŋ tini yur yur kä Jubɛ. Again his family. Cɛ wä kɛ good news. Cɛ kɔn te thi̱n wal. Ɛŋu mɛ cɛ lat? Ɛŋu mɛ cɛ lɛl? Cɛ ŋa̱c. But number one math jɛ wëë kɛ jɛ. Bia liŋ ɛ yɛn liŋ after year. Mi wëë kɛ jɛ wëë gaat nuääri ti pay ko̱tɛr. Kɛ ja̱a̱ŋ ka bim nɔmɔ whatever. Ɛ jɛn wäkɛ jɛ mɔ. Number 2 bɛ wee IO. Wi̱cdun ti cuŋ yɛn White Army. But IO mɛ cɛn diɛɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ ji̱ kumɛ. IO kɛ nɛy ti jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Thilɛ gat nuäär mi dee wä jiök nɛmɛ ɛ duŋ nan ɛ nɛmɛ ɛ duŋ thok duëë lan ni nɛmɛ ɛ duŋ nuääri. No. IO ciɛ duŋ nuääri mi bia liŋ. Kɔn yɛ run ɛ yäŋ ci kɛn ji̱ IO ti cäŋ ci cuɔm ni kɛn kɛ Jubɛ nɔmɔ ci kɛn ɛ ku kɛp kɛ liw. Dee wä palä kɛ ruëëc kɛn White Army tëë ku ko̱l ɛ tɛɛr kiɛ ɛn in gat nuäär. Dee wä lɛn in jur kɔ kɛn in nyɔk. IO kɛ nɛy jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. But ŋuiny muny tuëël ɛ jɛn wäkä jɛ. Ma thiec ɛmɔ bɛ lat yɛn White Army. Wi̱cdun ti cuŋä kä cuayɛ rɔ gɔny kä cuayɛ ŋun lɛl. Plan ɛ di̱t ɛn gardan ɛ ŋuiny muny tuëël lan ca nööŋ jɔk baaŋ. Bia ŋa̱c bä ni cɛ kɛ wut ɛ kuan nööŋ mëë kual ɛ nyɔk mëë nööŋ kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ɛn jɛn di bi yɛn ka learn one by one yɛn nuäär thuɔ̱k, you know. Kɛ ɣöö ŋa nuäär ti. Thilɛ tini tekɛ Jubɛ. Ba yunh kɛ kɔn. Kɛ ɣöö bakɛ yuth ciɛ manikiɛn kɛ ɣöö bia lɛl ciɛ manikun ni. Kɛn ni tin kɔ̱kiɛn ni jɛn bäkɛl wi̱cdɛ diɔ̱k. Ci kɛn ciɛ manikiɛn lat nɔ. Karɛ bi nuäärɛ bɛ an wä kuany kɛn. Ka cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. But ɛ jɛn ɣöö thilɛ mi kɛn ci thuk. Thilɛ mi kɛn ci thuk. Regime ɛmɛ will change. Regime diɛn ɛmɛ bɛ jiɛn. Bɛ jiɛn, bɛ jiɛn. Gua̱ndɔɔŋdiɛn ɛmɛ bɛ jiɛn. Ɛn tom kɛnɛ kɛ wal Sudan. Kiɛ wal Egypt, kiɛ wal United Arab. Ŋot ɛ wee. But ɛ jɛn ɛn ba̱a̱kɛ jɛ, ɛ math jɛ tɔt ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ ba̱a̱kɛ jɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn White Army. Lat ɛn ɛ jɛ yɛ. Wut ɛmɛ wee la ɣöö wee go̱o̱ri gaat nuɔ̱ɔ̱ri tëë White Army tëë nyieeny kɛ ɣali ja̱a̱ni tëë kɔn. Ɛ jɛn wäkɛ ŋuɔ̱ny muny tuelɔ. Ɛ jɛn luɔcɛ jɛ thi̱n ɔ. Ɛ jɛn luɔcɛ kɔam kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn luɔcɛ kɔam kɛ jɛ mɔ. I̱ yɔ mi cɛ nɛmɛ yɛ pelɛ kɛnɛ jek. But kä bɛ pel bä. Mi jɛ pelɛ kɛnɛ White Army tëë kɔn tëë wä ko̱r tëë kɛnɛ diwdiɛn jek kɛn diaal. Bɛ wä kä IO, kä IO kɛ ji̱ kumɛ bikɛ diaal kɛ. But gaari. Ɣöö ba wa yuɔth ni gat nuɔ̱ɔ̱rɛ. I̱ wä lɛl ciɛ muɔɔr inɛ. Bi raan cu ben kɛ kuäär mi ni ɣöö dee ni ɣöö bi nyaba ɛ nyɔk loc kuäärä. Ɛŋu ci raan cɛɛr ɣä gaari? Ɛŋu ci raan thäl päth thiec ɔ kä ɣöö ɛŋu loc yɛ kuäärä kɛ jɛ mɔ? Mi la cua mɛŋ ni wi̱cdɛ gua̱a̱th ɛ ti̱i̱th thi̱n wal. Mi la gua̱a̱th nuääri ca wi̱cdɛ la mɛŋ kui̱c dɔ̱diɛn ɛmɛ mi yɛ kui̱c ja̱a̱n ɛmɛ. Kiɛ kui̱c mɔrɔleni kiɛ kui̱c ŋa̱a̱ni. Ɛŋu mi ca wi̱cdɛ raan lath mi ca raan ŋɔp jiök mɔ wä thi̱n wä lɛl nɛmɛ. Ba gat nuääri ba kɛ ŋa̱ckɛ ɣɔ̱thkiɛn, ŋa̱ckɛ mi te wi̱i̱diɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛy ti they don't care about family. But regime diɛn bɛ jiɛn. Thilɛ mi kɛn ji̱ thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi dɔ̱diɛn ɛ bɛ nyɔk ɛ lat White Army a tin wi̱i̱dun cuŋ. Ɛn mëëdan cɛ lar kä ɣöö do̱ŋki. Mɛ bëë kä Nathir muɔth ni juacɛ cɛ muthni kɛ White Army, muthni kɛ IO. Cɛ math thiec ba̱ny piny bä yɛn ji̱ IO. But ɛ math thiec cɛ ba̱ny nɛy kɔn White Army. Cakɛ jɛ liŋ long time ago ni mëë bëë last year kiɛ jɛn this year mɛ. Maybe mëë lar ɛ jɛn this year mɛ, I think, or last year. Maybe lar jɛ kä ɣöö i̱ yɛn mi cia no̱ŋ cärɛ mi cɛ nɛy jiök kɔn White Army mi cia no̱ŋ ka̱ŋ ma kanɛ. Mi cia no̱ŋ ka̱ŋ ma kanɛ. I̱ bɛ diɛl kɛ yɛ the same. Math mi ci kɔn ɛ pär wec. Cua jɛ pär wec kä jɛ. Ɛ mëë cɛ lar. But mɛ bɔkɛ jɛ kɛ nhiam kä Nathir. Ɛn ka̱ŋ ɛn mi cual i̱ ŋuŋ ɛn mi cual i̱ do̱ŋki mɛ. Mɛ bɔkɛ jɛ kɛ nhiam kä Nathir. Kɛ ji̱ IO. But mɛ rɔ diɛn ɛ bä yɛn nyɔk ca wi̱dun nyɔk remind kɛ jɛ yɛn White Army. Cuay math jɛ pär wec mëë cɛ ba̱ny piny ni wal. Ɛn do̱ŋki cɛ lar kä ɣöö i̱ nöŋɛ ɛ ka̱a̱k ma kanɛ. So mi kɛn kɔn ɛ ku nöŋɛ kä cɛ ku ben. Banɛ tekɛ ŋäc kä ɣöö ɛŋu bɛ nyɔk ɛ capɔ. Nɛmɔ cua yɛ pär wec yɛn nuääri ɣä. Kä yɛn puɔ̱nykun yɛn ka̱a̱k ma kanɛ ji̱n ka̱a̱k ma kanɛ wurɛ. Gat ɛmɛ jɛn ɛn wëë mi thiëëk ɛ Nathir. Yɛn White Army. Ɛ wi̱i̱dun ti cuŋä. Tëë nöp ɛ yɛ nöp mëë yɛ nöp na. Kä ɣöö nöŋ ɛ ka̱a̱k ma kanɛ. I̱ mi wee kɛn cia nöŋ ma ka̱a̱k ma kanɛ bɛ diɛl kɛ yɛ kiɛ ŋäc yɛn na. So nɔmɔ a ti wi̱i̱dun. Cua jɛ pär wec. But nɔmɔ wanɛ bëë kɛ jɛ, mi bëë kɛ jɛ, mi bëë kɛ jɛ kɛn ji̱ IOT cɛ lar ɛn kä cɛ ju thop bɔni. Kɛn ji̱ IOT kɛn bëë kɛ kä ji̱ IOT. Tekɛ weakness mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kua̱rkɛn tekɛ Jubɛ tɔ̱ni ɛn a jiɛn kudiɛn. Kɛ ɣöö bi nyuur kɛɛl kɛ yɛn imi̱t ɣöö bɛ jɛ ni ɣöö bi teni kɛn kä Jubɛ. For how long bikɛ nyuur, for how long? Kä kɛn IO, IO ɛŋa kä ko̱r ɛn tɛ̈r jɛ raar. Ɛ yɛn ji̱ IO kä ti thilɛ mi ku kɛn, thilɛ mi ku kɛn a nɔ̱ɔ̱n yɛ kä Jubɛ kɛ ɣöö bi ku ben kä ŋuŋ bi kɛn tɛm bi kɛn lar kɛ kui̱dun. Kua car thi̱n kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Jɛn math cɛ ba̱ny yɛ mɔ. Ɛn ram la, ɛn ram tekä IO, ɛn ram tekä Nathir mi ran mi yɛn ji̱ IO i̱ ɣöthɛ bi puɔɔr kanɛ ben. Ɛn i̱ cia liŋ. Kɛ jɛ nɛmɛ dan yɛn ji̱ IO te kulɛ duŋ mi kɛ yɛn ji̱ kumɛ yɛn ti mät ti gɔw ti gɔw yɛn diaal. Cɛ ŋɛ yieth ji̱ IO kä wec Lɔw Nuäär mɛ yieth ji̱ IO kä Akobo. Dee yɛn ɛ nyɔk jieth kɛ ɛn gua̱n kun diaal kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Regime ca change kɛ ruac. Ca change kɛ ruac. Ca change kɛ ruac. Change kɛ ko̱r. Ko̱r ëë cia ka̱m raar. Duŋ mi ca yi continuous. Dɔ̱ŋ dee yɛn cok wä Jubɛ. But ku la ben yɛn gua̱thnikun diaal kä ŋäc yɛn ɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ kum gua̱thnikun diaal. Gaari. Bɛ jɛ kä yɛ. But kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Kɛ yɛn ji̱ kumɛ ti cualɛ ji̱ IO. Thilɛ hal ti ti. But hal mi ciɛ go̱r kä ɣöö bɛ wä dec, bɛ wä kä IO. Bɛ wä dec ɛŋuam. Ca bɛ lɛ cɔl ŋot ɛ White Army. Ɛ hal already, ɛ dec already. So mɛ bä la̱t yɛn ji̱ IO. Math ti cia liŋ loud and clear. Kä thilɛ White Army ti bia guɛcni kɛ ɣöö i̱ dɔ̱ŋ bi nɛy kɔn te nɛy kɛ ko̱ra kɛ ni wal. Until ci nɛy ruac, until ci nɛy dieel ɛŋgo̱o̱k nɛy bi nɛy thanyɛ kɛ. Min lo̱ŋ nɛy ɛ. Ko̱ ga̱rɛ regime ci ca cɛny kɛ ga̱rɛ gua̱a̱m ci yɛ rɔth mi thilɛ kua̱r di ti ko̱ kua̱r kun tekɛ Jubɛ kɛn diaal yɛn ji̱ IO bɛ la thuɔ̱k kua̱r tekɛ Jubɛ go̱o̱r kɛn mi cam kɛn. Ko̱ duŋ mi kɛ kua̱r thuɔ̱k ci kɛn ɛ tɔ̱ɔ̱c Jubɛ dee kɛ tɔ̱ɔ̱c dɔɔr dee kɛ tɔ̱ɔ̱c raar. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn bi kɛ regime kɛn change. Regime dee change ga̱rɛ kä kua̱r kun wäni kɛn mi̱th kɛn kä Jubɛ. Tɔ̱ɔ̱c ni kɛn baaŋ. Yɛn ti̱ni kua yɛ lɛ threat. Kua yɛ threat gua̱a̱mɛ kä kɛ ti thilɛ mi la raan. Ɛmɛ cual i̱ wi̱i̱ yat walɛ cual i̱ wä ŋu walɛ ŋu ɛŋu bi mi pɛl kɛ jɛ mɔ Riɛk Macar yan yɛ kɛ rundi kä thɛmɛ jɛ mɛn kä thilɛ mac mi yɔt Jubɛ. Yɛn ji̱ IO thiecɛ mi ɛ kuäär mi thuɔ̱k kä yɛ. But gaat raan tëëkɛ situation ɛ gɔlä tëëkɛ finance problem. Tëëkɛ finance problem go̱o̱k ni mi camɛ simple. Cɛ bä kä ɣöö tëë IO mëë kɛ thilɛ Donald Trump bi yɛ ka̱m mec, thilɛ Donald Trump bi yɛ ka̱m yio̱w, kä thilɛ Prime Minister of Canada mi cɔal i̱ Mark Carney mi bi yɛ ka̱m mec kiɛ bi yɛ ka̱m yio̱w. Kä peace bä ca lat ɛn gua̱a̱mɛ dee la wä kä mi cɔal i̱ world peace. I think headquarter tëë Europe or stay where somewhere. Ɛ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee rɔ thi̱n mi go̱o̱n ni mal. Peace bɛ mi lat ji̱ nɛn ti but ɛ wä ba mɛ support ɛ nɛy ti nonsense people gua̱a̱m bä. Ti kɛn ji̱ IO kä ci kɛn ji̱ IO kä tin te kɛ front line ci kɛn luäk. But yɛn ji̱ IO mi kɛ yɛn ji̱ kumɛ ti thuɔ̱k ruacɛ kɛ nɛɛkun kua̱rkun. Kɛ ɣöö nɛmɛ tɛmɛ bɛ cop puɔ̱nydun. Ci bä puɔ̱nydun kɛ ɣöö ca weakness dun, weakness dun ca ŋa̱cni kä Jubɛ. Ca ŋa̱cni kä kua̱rkun te kä Jubɛ. Ca ŋa̱cni kä military kun. Kɛ ɣöö ca ŋa̱cni thi̱n kɛ ɣöö dec bɛ rɔ ŋa̱c kɛnɛ dec. Ciɛ mɛ kɛ yɛn dec ni mɔ. But ɛ nɛ bol bɛ rɔn ɛ ti kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ gaarɛ. Mi wɛ kɛn ca tek serious yɛn ji̱ ga̱a̱c ɣöö ti ji̱ kumɛ ti ti. Bɛ jɛ kɛ yɛ. Ca yɛ liŋ ni kä do̱ŋki cɛ yɛ nöp nöp. Kɔn White Army bakɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔn ji̱ rɛy cieŋ, but ram mi wä ben dhɔra ciɛ mi guic nɛy. Bakɛ yi̱th kɛ jɛ ciɛ mi la nɛy, ciɛ mi la nɛy ko̱r kɛ mɛ. But yɛn ji̱ IO ruacɛ kɛ kua̱rkun. Regime ca change kɛ tɔ̱ɔ̱c. Regime ca change bi nyuur kɛɛl kɛ your enemy. Ni kɛ wäl kɛɛliw ca tɔ̱ɔ̱c kɛɛl kɛ ram mi ti yɛn kɛ riɛk. Tɛŋ ni di te dɔɔr. Di diɛl wä go̱r gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Di wi̱cdɛ lɔ mɛŋ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛni kä Africa. Dɔ̱ŋ dee jɛ luäk nɛy ti kɔ̱kiɛni. Nɛy di kul te ni kɛn kä Jubɛ. What is the point of it? Ca Riek Machar jiɛn tɔ̱c kɛn, tɔ̱c kɛn guamɛ kä Riek Machar ya thiec in nɛk dɔɔr guamɛ. Kä thɛmɛ lɛl kɛn kä kɛn kɛ kua̱r IO. But kua ta̱rɛ guic la yɛn, yɛn ji̱ IO. Kɛ ɣöö yɛn ji̱ kumɛ. But kɔn White Army, te nɛy ko̱r kɛn wen. Mɛ lo̱ŋ nɛy kɛ, bakɛ jɛ thɔl kɛ. But yɛn, kɛ yɛn go̱o̱r ni go̱o̱r bi yɛn regime, bi yɛn ɛ change kä South Sudan kɛɛliw, yɛn ji̱ IO. But mi wee kɛn yɛn wake up. Do̱ŋ ki cɛ yɛ nöp nöp. Cɛ yɛ nöp, cɛ yɛ nöp. Cɛ lat yɛ kɛ wuɔc rɔɔdun ɛ ka̱n ɛ luny jɔk ɛn do̱ŋ ki. Cɛ lat ti diaal ti ɛ set up. Ɛ military tactic. Lak mi bikɛ nyuur. Kɛn nɛy ti, nɛy buɔt bɛ rɔn ti bikɛ nyuur. Kɛn nuääri ti kuala yunh kɛ ɛ gɛn ciɛ manikiɛn bikɛ nyuur kä Jubɛ. Nyuur kɛn ciɛ do̱ŋ kɛ ca jak kɛ kɛn ca jak kɛ ɣöö first of all cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ ben kɛ rual mi ciɛ rual kɔaŋ cuɔr alɛ ŋäcɛ dee kɔn nyieny ɛ White Army. Ca jak low key ca jiök kɛ ɣöö wer. Wer ala ɣöö ciɛ no̱o̱ŋ ni mal wi̱c. But kua kɔ kolo guic agɔaa kɛn ji̱ IO. Oh, location in. Ko go̱r location nun gari. Come on. Ni yɛn kä yɛn kɛ yɛn dee ni. What is the kä mi cɛ yɛ wä dee kui̱c ɛmɛ. Dee yɛn tekɛ nɛy ɣɔ̱kiɛn kui̱c dɔ̱diɛn. Ko IO kɛ nɛy jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan. Go̱o̱n ɛ bɛ kumɛ regime South Sudan bɛ change. Cia ci wee lik thɔŋ mɛ kä Jubɛ. Kua̱rkun. Tɔ̱ɔ̱cni kɛn kɛl kɛ enemy ni. Riek Machar nɛk dɔɔr gua̱a̱mɛ ca yiɛn tɔ̱ɔ̱cni kɛn gua̱a̱mɛ. Gal kual mɛ ŋic. Ci wee yat cu ben kɛ cɔwrɛ mi go̱o̱rɛ. Kuec ɛmɛ bɛ lɛn ɛmɛ lɛl ɛ TV show mɛ dan. Yɛn cia rɔ thiec kä wee wut ɛmɛ ŋa kiɛ kuäär ɛmɛ ɛŋu mi kuec yɛn ɛ bä kui̱ kuäär mi thil gal. Kä duŋ mi jɛn mi go̱o̱r ni peace cɛ dee lɛ ri̱ŋ kä United States dee wä kä mi cual ŋu kä Europe jɛn gua̱a̱th te world peace whatever jɛn tëë thi̱n. United States thil mac mi dee kamɛ. Thil mac, thil mac mi ba kamɛ kä thil yio̱w ba kamɛ. The same thing ciɛ kɛn ni dee. Ɛmɛ bɔkɛ jɛ mɔ bi kɛ finance problem tëëkɛ riɛk dee mi go̱lä. Tëëkɛ mi go̱o̱r, tëëkɛ mi go̱o̱r go̱lä go̱o̱r nɔɔr yio̱w kɛ ɣöö gua̱a̱th tëë thi̱n dɔ̱ŋ thilɛ mi jekɛ. But kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Yɛn ji̱ IO. Ŋuɔ̱ny meny tuel mi wee tämɛ. Ŋa̱c jɛ wee kɛ kɔ kɔn White Army. Tëë yieth kɛ tëë ji̱ ja̱a̱ŋ nɛ ka bim nɔmɔ whatever. Jɛn mi ci na jakä jɛ nɔmɔ wanɛ. Wä go̱r White Army. Tëë näk ja̱a̱ŋ tëë kɔn. Kä yɔ ya nuɔ̱ɔ̱rä näk. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ba jakä wä. Thilɛ ga̱rɛ. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ba jakä tëë wä go̱r. Yɔ mi a nuɔ̱ɔ̱r näk ɛn ja̱a̱ŋ. Thilɛ ram jakä kä gat ja̱a̱ni. Wä go̱r. Dholi ja̱a̱n tëë kɔn tëë ci nuääri näk. Ba yunh ɛ kɛn gat nuääri ti. Ba yunh ɛ kɛn gat nuääri ti. Dɔŋ nuääri ti. Ba yunh kɛ ɛ gɛn ciɛ manikiɛn. Mɛ la ja̱ŋ na näk ɔ. Kä thilɛ ja̱ŋkiɛn ti la ja̱kɛ kä ɣöö kua̱r ja̱a̱n ti la ja̱kɛ kɛ i̱ wiaa go̱rɛ na. Mɛ la ja̱ŋ na näk ɔ, mɛ la ja̱ŋ nuääri a näk ɔ. Mɛ la kɛn White Army näk, mɛ la kɛn ɣa̱l a näk ɔ. Kä cakɛ bi jak kɛn dholi ja̱a̱ni tin la kua̱r i̱ wer. But wuni thilɛ mi kɛn ci thuk. Nyinkiɛn diaal ti bikɛ guut. Bikɛ guut. Gua̱ndɔn in thäl pɛ wee thun. Tum kɛnɛ kɛ wal Egypt. Tum kɛnɛ kɛ wal Khartoum. Tum kɛnɛ kɛ wal United Arab. Wee kɛ. Wee. Kɛ jɛn cäŋ a bia cu ŋa̱c kä ɣöö ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti. Wi̱diɛn bi kɛn ɛ riɛtni. Kä ɣöö ram bi regime nyɔk ɛ cienyɔ. Ram bi regime nyɔk ɛ take over. Ci kɛn ti diaal ti ti la jakä tini i̱ bia wiaa guam. Ci kɛn mi ŋot kuäärä kɛn diaal. But bikɛ kul wä nyuuni cäŋ dɔ̱ŋ. Bikɛ wä nyuuni. Wun a cärä kɔn. Kɔn White Army. A thil ram gɔny däman. Ca ji̱ käp. Ɛ jɛn wut cɔal Ŋuɔ̱ny Miny Tuilɛ kiɛ ca ji̱ gɔny kɛ kɛn ji̱ kumɛ te kɔn kiɛ ŋa. Just ɛŋ ba inäk cu dämuɔr wi̱i̱ gɔny mi ca ko̱r tɛr kɛɛl kiɛ cia ŋu lɛl kɛɛl. But Ŋuɔ̱ny Miny Tuil wëë kɛ mission mi a latdɛ kɛ wä go̱o̱rkɛ kɛn White Army tëë kɔn tëë wä yieth kɛ na tëë wä ja̱a̱ŋ näk. Yɛn nɛmɛ wanɛ a jakä jɛ i̱ yɔ yɛ thuɔ̱k i̱ yɔ kiɛ kɛ ŋa̱c jɛ bɛ pel. Cɛ kɛ bɛ jɛ on right time kä ca ŋa̱c bä already. Number 2 i̱ yɔ bɛ ku ben. Nɛy te bɛ bɛ go̱o̱r. Ɛ kɛn ji̱ IO. Te kula wee go̱o̱r kɛn ɛ bi kɛn ɔ ji̱m. South Sudan ɛmɛ mɛ te bol bɛ rɔn thi̱n ɛ bi kɛn ɛ ciɛny. Kä thilɛ kuäär mi thuɔ̱k mi ruac kä Jubɛ kä kɛ. Kä wut ɛ cual mi wi̱i̱ yatdɛ wala wuŋu duŋ mi lat ni kuël an ɛ wä pi̱th ŋu kɛn ɛ ku lat kä Jubɛ mɔ. Mi wee kä Jubɛ kiɛ bee kä mi wi̱ni. Kä jɛn Jubɛ di kɛn ɛ Makal mi kuɛ ben ɛ Makal ŋu kɛn cu tekɛ Makal dee lar go̱o̱r ɛ pi̱th. Kiɛ Jubɛ. But question jɛ nɛ Riek Machar yan ikä tëëkɛ rundi. Kɛ wut ɛmɛ kuɛl mɛ pay pɛl wal. Kɛ yɛn ji̱ IO. But kɛ yɛn ji̱ IO kɛ yɛn ji̱ kumɛ thilɛ mi naŋ kä yɛ. Ɛn pekɛ White Army. White Army ɛ wi̱i̱dun ti cuŋä. Mɛ cɔal i̱ donkey mɛ. Bɛ cɔal i̱ donkey mɛ. Cɛ bi ben go̱o̱rɛ ni diaal ɛ. Bɛ ben min go̱o̱rɛ yɛ kɛn ji̱ IO tekɛ nathɛ. I̱ yɔ mɛ cɛ wä guic. Ɛ ji̱ IO ci wä puɔt kiɛ kɛn kɛ puɔt kiɛ tekɛn ko̱o̱r. Okay. But ɛ wi̱dan te cuŋä. Cua yɛ ɣɔɔ kɔn anything mi cam kɛ. Cua yɛ jɛ thiek kɛ rɛk. Ɛ kä te rɛy ciëëni. Ɛ kä te rɛy ciëëni. Lat ni yɛ yɛ. Anything mi cam kɛ ɣɔɔ kɔn kɛ det kɛ ŋu. Ɛ kä te rɛy cieŋ. Nathɛ dan nar thi̱n kɛ nathɛ dan lia̱a̱ te thi̱n kä ruaadɛ mɔ tämɛ. Ɛmɛ guic yɛn ɛmɛ dan ɛ lia̱a̱ kärɔa. Ɛ lia̱a̱ kärɔa. But ɛn ji̱ IO ti bikɛ ta̱rɛ ku guic. I̱ cɔl kɛn ji̱ kuɛ Jubɛ ɛ kɛ cɔl kɛn. I̱ cɔl kɛn Equatorian, i̱ cɔl kɛn ŋu. I̱ cɔl kɛn Chinese, i̱ cɔl kɛn Mabani, ti diaal tɔ kɛ kɛn i̱ part of IO kɛn diaal. Go̱r kɛn back up somewhere. Kua̱r kɛn tekɛ Jubɛ ti ɛ. They don't even give a shit. Thilɛ mi, they don't even give a damn. Kua̱r IO tekɛ Jubɛ thilɛ mi ca kä shut down for good. Tɔ̱nyni ran la wä go̱o̱n mi camɛ kä ruaadɛ. Yɔ mi wä ran IO kɛk la wä kɛk la wä ku dɔ̱ŋ kulɛ ja̱l jɛn mi kulɛ ja̱l jɛn bi carɛ kulɛ ja̱l jɛn bi kulɛ wä kɛ IO. Yɔ mi nyɔk lo̱c ɛn gua̱th ti pa tɛt yɛk thi̱n bi biɛtdɛ bi cɛ ni kɛ bi biɛtdɛ cɛn bi cɛ ni kɛ pɛm. But yɛn ji̱ IO kɛ yɛn ji̱ kumɛ mi cɛ yɛ guic kɛ wä ca yɛ jäkä math ɛ do̱ŋki. Wuni cualɛ back up dun kiɛ cualɛ nɛy tin guic yɛn kɛ tin kua̱r IO tin kɔ̱kiɛni tin te wi̱ni tin te wi̱ni tin thar Jubɛ gua̱th diaal tɔ̱. I̱ koc ti yɛn kɛ ko̱r mi bi ben. Ko̱n do̱ŋ kɛ cɛ la̱t yɛ loud and clear. But kɔn White Army we ready tin nɛy cuŋni wän kɛ jɛ. Tin nɛy ko̱r wän kɛ jɛ. But yɛn ji̱ IO, be ready for this guy. Bɛ cɛn ni kɛ bɛ pay tuɔɔk kɛ Akobo kɛ ci yu ben ni yɛn gua̱thnikun diaal. Tin yɛn kɛ yɛn ji̱ kumɛ thi̱n kä pɛl yɛn, kä pɛl yɛn one team ku yɛn la pal ku yɛn pal yiëth kä kɛ yɛn kɛ yɛn ji̱ kumɛ gua̱thnikun ɛl kɛ yɛn ji̱ IO wuni. Ruac jɛ gɔaa. Bɛ bɛc kɛ yɛ cɛ lat ni cua wa dɔŋ. But ɛ jɛn ɣöö mi ci raan ɛ guic bi ca lat di. Ɛn cɛ guic ɛ ŋa̱c ɛ gat ɛmɛ bee kɛ mi̱cin. Mi̱cin mi cɛ rial kä kɛnɛ gua̱ndɔɔŋ ni thälpä. Ŋuiny muny tuil bee kɛ mi̱cin. Mi̱cin mi rial kä kɛnɛ gua̱ndɔɔŋ ni thälpä. Kɛ ɣöö mɛ luɔc ɛ jɔk ɛ ŋuiny muny tuil gaari. Kä pay ɛ woc. Ɛŋu mɛ ci cien ŋɔak guic ɔ. Luɔc jɛ kɛ ɣöö bi White Army tëë ci wä yiëth kɛ na. Tëë ci ja̱a̱ŋ wä näk. Bikɛ wä go̱r. Kɛ yɔ ja̱a̱ŋ jiɛn cikɛ White Army bɛ näk. Ci gat ja̱a̱ni tin la kua̱r ja̱a̱ni cakɛ bi jakä wiaa. Wiaa go̱rɛ, wiaa go̱rɛ, wiaa go̱rɛ dhol ja̱a̱ni tëë ci nuäärä näk. Ba yuni kɛ nɛy ti te ciɛ manä kɔn ti te guic ni yio̱w päth thi̱n. Ko mi guic diɛn ni kɛ nhiam kɛn yio̱w. Ɛn raan go̱o̱r bä tekɛ yio̱w ɛ jɛn kä ruaadɛ bä tekɛ yio̱w. Kɛn ɣöö ba liak yɛn kuäär. Ci raan guic ni future kä ɣöö ɛŋu mɛ bä ba̱ny piny ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Guic raan ɣɔr ɛ cië bɛ te thi̱n kɛ ɣöö la keri walɛ la cɛ ni mi bi nyɔk te thi̱n kɛ ni̱n ti 200 years later. Ni kɛn nɛy ti duŋ mi kɛn nɛy ti thuɔ̱k. Wun di̱t ti ti kual ɛ youth ni duŋ mi kɛn nɛy ti thuɔ̱k. Dee nyuur raan dhɔrɛ. But ŋuɛny muny tuil ca no̱o̱ŋ ba wi̱cdun te ɣo̱ŋä. Lɛpɛ wäŋkun, lɛpɛ ji̱thkun. Ɛ jɛn ɛn dee la̱r yɛ. But White Army wi̱cdun te cuŋä ca no̱o̱ŋ puɔl ŋu ŋu no̱o̱ŋ yɛ kɛ jɛn ɛmɔ. I̱ yɔ bɛ number 2 bɛ ben ɛ ji̱ IO. Ciɛ mëë do̱ŋ kɛ ben i̱ bee i̱ jɛn i̱ bee kɛ pi̱th. I̱ bee kɛ pi̱th kɛ kɔn ɛmɔ ni juac. And then number 2 cɛ yuth thop already. Kɛn ji̱ IO ɛn yɛ ji̱ IO jiök cɛ ji̱ IO jiök kä mi wee kɛn cia ɣöth. Kä Nathir ɛn wee IO mi te kä Nathir. Mi wee kɛn cia ɣöth. Luɔ̱nyɛ jɔk. Luɔ̱nyɛ jɔk. Cɛ lat ɛn before kɛn ɛn lat ɛn gat ɛm ŋa̱c jɛn i̱ gɔaa, ŋa̱c jɛn i̱ gɔaa kä ɣöö. But ɛ jɛn wee gaari a bum ni kɔn. White Army a bum ni yɛn. Yɛn gaat Nuäär diaal, gaat White Army diaal tin te kä Nathir te te ŋu. Ɣɔk cua yɛ kɛ no̱o̱ŋ wi̱i̱ kiɛɛr cua no̱o̱ŋ ŋu. Ɛ kä te ni rɛy ciëëni. Ko̱o̱m yal do̱ŋ ki mi ŋuan rikɛ. Ɛ bi dɔ̱ŋ bi ŋuɛn riɛk. Gua̱n lin mi cual kɔaŋ cuɔr a lɛɛk. Ko̱o̱m tomorrow mi wee nyɔk duer bä ba kɔaŋ cuɔr a lɛɛk ba nyɔk no̱o̱ni ɛ kɛn. Ko̱o̱m kɛn irɛ ko̱o̱m guäl ko̱o̱m mi cual thɔr pɛ guäl ni kɛn gaat Nuäär tin ŋäcɛ ko̱o̱m wi̱i̱diɛn ɛmɛ. Thilɛ mi dee thi̱n wi̱i̱diɛn go̱o̱r mi cam kɛnɛ. Kɛ ɣöö nɔmɔ wanɛ kɛn yio̱wdi kɛnɛ liak kä kɛ. Ɛŋu? Thilɛ mi rɔ di̱n mi guic kɛn ɛ go̱lä. Yɛ do̱ŋ kɛ yɛ yoc jiɛn i̱ tekɛ bridge, i̱ bridge bɛ biɛl kä Nathir i̱ bɛ wä kä cual i̱ ŋuɛn. Wecɛ dan min thiekɛ Nathir somewhere ni i̱ bɛ bridge bɛ biɛl kuɛ bɛ biɛl ɛ kuɛ lɛ jäŋni. Kiɛ bridge, ɛ bridge jiɛn, ɛn i̱ mi ba biɛl kɛ jiɛn. Ɛn ɛ ba biɛl kɛ jɛn di ɛn bridge bɛ kɔ biɛl kä Nathir ɛn do̱ŋki i̱ wee weni bet jɛt bee jekni. Kä wuuth ɛ engineering. Kɛ ŋa̱a̱ni bi mɛ la̱t tɔ̱ni. Wuth ɛ engineering mɛn bi mɛn biɛl i̱ tëë bridge ba biɛl kä Nathir mɛ kan ku biɛl ni wal ni mɛ ku South Sudan mɛ ku cop. Kä cakɛ biɛl ɛ bridge ni wi̱i̱ ja̱a̱ni. Cakɛ biɛl long time ago. Ɛ bridge dee lɛm biɛl kä Nathir. At this time 2026 kä ŋuɔ̱t na te na kɛ riɛk kä ŋuɔ̱t na ko̱o̱r. Ni ɛ wä kɛ ri tin lɛt ni dee ku lɛt. Mi bek a jɛn bridge jɛn bridge dɔ̱ŋ ba bridge ŋuɔ̱k ni jɛn kɛ jɛ ba kulɛ moc kɛ jɛn dɔ̱ŋ jɛn. Kä ŋuɔ̱t bridge bɛ ben bɛ ben biɛl ɔ. Ci Chinese mɛn ci Chinese mi ben ko̱o̱r na ko̱o̱r. Ɛn wɛ kä thil kɛ contract ni bä. Ko̱o̱r ca kä thaŋ cin kɛn ji̱ South Sudan kɛ jɛn wuɔrɛ. Nyieny kɛn kɛ nɛɛkiɛn ci kɛn nyieny kɛ kum mi kual ŋa̱c jɛ wec dɔ̱diɛn. Dee yɛn wä ga̱rɛ. Ɛn bridge ɛ cu biɛl cɛ nyuɔth ɛ ciɛ kɛ cɛ cu thuɔk already. Ɛn do̱ki nyuɔth ɛ bridge ko cɛ thuɔk mɔth juanyni kä Nathir kä cɛ math cɛ cu thuɔk cɛ bridge cu nyuɔth ɛ ba biɛl ɛnɛ. Engineering ɛ ku ben biɛl ɛ ŋa. Kä bɛt jɛ rɛ ŋa kämɛ ji̱ ŋɔ. Ɛ jɛn thäl pämɛ. Jɛn rɛy kam bɛt jɛ ri tɛk bridge ba biɛl kä Nathir. But ma bridge du. Do̱ŋki bridge ɛ bä nɛn kä ji̱. Bridge ɛ bä nɛn kä ji̱ kɛ ŋa̱c cɛ guic ni gɔaa nan. Bridge ɛ bä nɛn kä ji̱ ba bridge jiɛn mi ba biɛl kɛ jɛn. Mi ba biɛl kɛ jɛn. Ciɛ mi bridge mi ba biɛl kɛ päm. Ba biɛl kɛ jɛn jɛn bridge ɛ bä ŋa̱c kä ji̱. I̱ te bridge mi jiɛn Nathir ɛ bä wä kä ŋuŋu. Ɛ bridge jiɛn ni mi latdi. Contract ni tin la ŋɔak lät tin past people kä well kɛn Chinese people. But bikɛ ben wi̱ni kä nyieny na. But ɛ bridge latdi. Ba bridge duŋ jiɛn. But kuɛ biɛl bä ba lɔ wuɔth. Kat rɛ yɛn ben ŋeny kɛ ciɛ manikun. Cäŋ yɛn kumɛ mi bi ji̱ ku, cäŋ yɛn kumɛ mi bi ji̱ ku tek kɛ 2000 kɛ run ji̱ run da̱r kɛ run ji̱ kɛ run ti not ki̱n rɛw. Run ni ku da̱r rɛw. Ni ji̱n ti ka̱p wei. From now on dɔ̱ŋ te ni̱n kɛ another to live to bukula ti ŋuɔ̱t tekä dɔ̱ŋ ti kɛ another 45 years more. Kä 45 years ku kä calculate from now. Ci kɛ nan. But ɛ bridge bɛ ben biɛl lɔ. Mi biɛ ku biɛl kɛ lɛcku. Kɛ ba jɛn bridge jɛn mi ŋuk ni jɛn kɛ lɛcku ku ilɔ biɛl ji̱n do̱ŋki. Cɛ bia bridge mi bɛ thäl pec kam bɛt jɛ dee wä kɛ biɛl kä Nathir bɛ wä ni wi̱ni cɛ dee mɛn tuɔk bro. Cɛ dee mɛn tuɔk bro. Believe me or not cɛ dee mɛn tuɔk kä thäl pec dan bɛ kam contract yoni kɛ wä bridge ku biɛl ŋua̱a̱ dan. Bɛt jɛ dee bɛ kula yodi. Half a million ni mɛ dan. It's half a million dollar to build that bridge. Almost a million dollar. Mi kuɛ succeed la bɛ tek bɛ last long kɛ 100 years ki 150 years. Yeah, a million dollar bridge mɛ dan. Kuɛ jiɛn thɔŋ wen thɔŋ mɛ. But the bridge ben ladi. Di ɔ jɛ mɛ bridge mi ŋuk ni jɛn kɛ lɛcku bi kula lat thin. Jɛn bɛ ŋa̱c ɔ bi succeed kɛ guadan. Okay. Cɛn mi wä no ko ba jɛn ba ŋuɔk kɛ nɛɛku dee kɔn. Kɔn nɛy dee tɔ kɔn bɔ. Kɛ kɛn nuäärɛ yiëë ji̱. I̱ kɛn lätdɛ ni mi gɔaa. Ci kɛn mi jiääk guic. Guic kɛ ni mi ɣöö mi jiääk, ram kap rial kudu dɔ̱ŋ jɛn dee wä ram wä cɛ mi jiääk la̱t. But kua biɛl ɛn bridge kɛ lɛckun. Kɛ ɣöö bridge jiɛn bia ŋuɔ̱k kɛn jiɛn kɛ lɛckun bia ŋuɔ̱k bia cu bridge. But mi bridge mi lath ni jɛ piny kɛ päm kiɛ ti diaal ti kiɛ ŋuuni. It's a lot of money. Ni ɛn yio̱w ti ba dee lät kɛ bridge ca ji̱ pɛy kɛ. Bɛ rɛ ɣöö la ran kam kɛ kuäär kɛ ɣöö nɛmɛ wan ɛ jɛn kɛ kɛn yio̱w kɛn ɛ kuäär bɛ rar jopɛ liak. Yien lɛ na guic kɛ ɣöö ɛŋu dhɔr ciɛ maari ɛŋu why ɛŋu mɛ dem kä ci ran thäl päth thiec bä. Kɛ ɣöö thiec thäl päth diɛw jɛ bä ɛn la ran diak woc. Ci ran thäl päth thiec why ɛŋu mɛ wan nɛmɛ ɛŋu kɛ ŋu ti diaal ti question. But ŋa̱c cɛ ciath kiɛ yɛn ti diaal kua youth ni kä South Sudan. Ti kua youth ni gua̱ndɔɔŋdun ni thäl päth. Ŋa̱c jɛ ci yɛn thiec. Peŋ ɛ ran ciöl jɔk bi ran ciɛ kɛ jiök ko ca yɔ ɛ jiök bɛ ben. Dath ɛmɛ yɛ duet wi̱i̱ kɛ kɛn ɛ duet wi̱i̱ ba nyɔŋ ni ji̱ ɣɔk thi̱n. Kɛ ŋa̱c jɛ kɛ ciɛ muɔɔr wi̱i̱ diɛl kɛ tɔni. Guic yɛn ɛ thäl päth täämɛ mi ɛ wecdiɛn ku kua thɛn guic yɛn ɛ dee nhɔk ɛ pic. Kiɛ ŋui̱ ka̱n yɛ mɛn thɛn kä wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ɛmɔ wi̱i̱ ti 64, wi̱i̱ ti 63 ti ŋot piny. Ŋui̱ ka̱n yɛ mɛn thɛn kä jäpɛ mɔ. Kiɛ wi̱ni gua̱th diaal tɔ̱ mi kɛ yɛn ji̱ kumɛ ti thuɔ̱k. Ŋu ka̱n yɛ min thɛn thi̱n ɔ? Ŋu ka̱n yɛ min jäkä thi̱n ɔ bia ɔ thi̱n wi̱i̱ tɔ ba jäkä ni yɛ riɛk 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 ni wi̱i̱dun ciɛ bo̱o̱t. Riɛk yɛ wec in te ciɛ manikun thi̱n. Wiaa lɛl nɛmɛ, wiaa lɛl nɛmɛ. Oh yeah, yeah, we gonna go do it. But donkey, I'm telling you, bro. Ɛn bridge lat i̱ cost more money. Kä bridge lat i̱ ci thäl pä ji̱ bi ka̱m yio̱w ti contract maybe Half a million dollar ja̱ŋ kɛ ti kɛn yio̱w bä build bridge. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Bridge latdi, ɛ bridge mi ŋuk, ɛ bridge mi ŋuk ni, mi ŋuk yɛn ni jɛn kɛ lɛckun. Bia kulɛ, ɔ maybe dɔ̱ŋ bɛ cop. Dɔ̱ŋ bɛ, ɛ jɛn kɛɛl ɛ ŋa̱c bia ŋa̱l pɛth. But ca na pɛl. Kɔn White Army, we already know. We already know what's up. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö ɛŋu. Ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ. Kä ma thiecdu, we don't forget. And we don't forgive. Ci ma thiec thop ɛ nɛmɛ ben kä Nathir kä ɣöö yɛn diaal. I̱ mi cia nöŋ ka̱ŋ ma kan yɛn White Army. I̱ kä bä diɛɛl kɛ yɛ. Right? Ci tha̱a̱ŋ nath ɛ pa̱r wec. Ka̱n ɛ pa̱r wec. Nɛmɔ, ɛ mi ŋot. Tëëkɛ ji̱ kɛɛl, tëëkɛ lɔcdu, tëë lɔcdu. Kä ŋotdɛ, tëë lɔcda, kɛn nɛy pa̱r wec. But White Army, ɛ kɛn ta̱a̱ cia ku thoŋ kɛ jɛ. Yɛn ji̱ IO, ca jɛ kä ma thiec, loud and clear. Kɛ yɛn decni, yɛn military. Yuatdɛ nɛy ɣɔ̱kiɛni, yuatdɛ kɛ ko̱ pay yɛn yieth na guamɛ. Kä Akobo dhɛl ɣɔw bialɛ ji̱, bialɛ ɣɔw jiɛn bä bialɛ nɛy kuɔn lɔk luäk. Kä Akobo yɛn ji̱ IO pa̱ny, IO panydɛ. Yɛn decni ti̱ti̱. Dhɛl ɣɔw bialɛ jiɛn bialɛ Akobo mi pay nɛy kun yieth na. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ bɛ wä mi wä kɛn yac rial kɛ gɔaa. Either way mɛ la lat yɛ mi cia guic kɛ ɣöö regime cia bi luäŋ ɛ change. Kua 300. Ciɛ mi nɛɛkun kua̱rkun ji̱ 300 kä Jubɛ la ɣöö tɔ̱ɔ̱cni kɛn. Thilɛ kɛc kɛn ka̱cni kɛ ji̱ IO thɔŋ. Ci ran ni men dan jiök bɛ ki̱ni kɛ IO biba kä Jubɛ dan. Mi bɛ kɛn yɛ disappear tomorrow. Kua̱rkun ɛ kɔn. Ci wä yet cu ben guamɛ kɛ mi go̱o̱r ni finance problem. Kɛ mi nan finance problem. Tëë riɛk go̱o̱r yio̱w. Ɛ mi cuali wä yet. Cɛ min ɣöö ran IO. Go̱o̱r ni mi camɛ. Kuël ti ni how long ago? Ti ni mëë yan Riɛk Macar. Kä how long bi ti yɛn ko̱o̱r yɛn ji̱ IO kɛ kɛn nɛy ti. Kä kɛn ɛmɛn ci ɣɔk. Kɛn ɛmɛn jiɛn bi la kuäärɛ jiɛn ben dee ni lɛ wä guil. Kɛ ta̱a̱ wä kɛ buɔɔt, kɛ ŋu, kɛ mɛ go̱o̱r kɛn ti diaal ti situation. Ŋu. Ŋu bi ben kiɛn in IO kɛ United States guam. Peace ba bi la dee ŋa. Dee la tɔm cɛ peace nhɔk. Dee la tɔm te nyin kɔk yɛn deal kɛ. But mi kuäär mi thuɔk dee wä in somewhere. Just find the deal to get a weapon. First of all, a jɛn mac kɛ wal kɛ kuɛn. Simple. Kɛn la dee ni a go̱o̱r. Cu gat rɛ bi ben thilɛ ɛ finance problem. Tëëkɛ finance problem. Go̱o̱r ni mi camɛ, go̱o̱r ni yio̱w. But ca jɛ kä math ɛ do̱ŋki. Yɛn ji̱ IO. Bä luny jɔk. Make sure wä dhɛ kanɛ luny jɔk. Tëëkɛ dec mi dee dec threat. Tëëkɛ military mi dee military threat. Ciɛ wä gat ti yɛn weakness kä Jubɛ. But kua ta̱a̱dɛ guic kɔn White Army te nɛy ko̱o̱rɛ kɛn wet. Ba gaŋ ni nyin kɔ. Tin tekɛ nɛy. But mɛ bä lat yɛ. Yɛn gat Nathir. Ɔkɛ kɛ ci bok anything. A thil mi thiek kɛ gua̱th te Nathir. Mɛn gua̱th tekɛ rɛk. A kä te ni rɛy ciëëni. Ni rɛy ciëëni. Kä cia liŋ bä. I̱ dee kɛ wä kɛ rɛy ciëëni waŋ or something. But kac kɛn. Kuoth Nuɛɛr a kɛ, Kuoth Nuɛɛr ka nyuth kɔn, but mi wä kɛn ben ko̱r, buɔ̱m ni kɛ. Naŋ anything. But ɛ jɛn wä wi̱cdun ti cuŋä. Kaŋ ma kanɛ. Do̱ŋ ki jɛn ci ben kä Nathir. Keep your head up, brother. Mɛ bä la̱t yɛ. Kä mi ciɛ jɛn. Cɛ ji̱ IO cɛ kɛ nöp. Kɛ IO riɛl lɔ kɛ gɔaa ca la̱t yɛ. Ŋuc miny tuel wëë kɛ gaat Nuääri White Army ti yiëth kɛ ja̱a̱ŋ. Ti ci ma bim nɔm ti ci kɛn ma kɛ White Army. Kɛ kɛn wëë go̱o̱r tɔ̱ni. Kɛ kɛn wëë go̱o̱r tɔ̱ni. Kä gaat Nuääri ti bi tin bi na wä gɔny. Kɛ ti ni lɔ na gɔny. Ti go̱o̱r mi cam kɛnɛ. Gat guur mi ko̱r tɛɛr kɛ jɛ kɛɛl cia ŋu lɛl cia nan nä kɛɛl cia ŋu lɛl. Doesn't matter, ya yɔ käp run, it's okay. Cu nyɔk gɔny ni ŋa ŋuŋu nyɔk, ŋa ŋuŋu. No. Never do that. Kɛ ŋa jɛ jɛn wäkä jɛ wut cual ŋuny min tuil. Cɛ te thi̱n wal cɛ kɔɔr wec cɛ kuäär cia nyin dial cia ŋa̱c, lätdɛ mi jiääk lätdɛ mi gɔaa cia ŋa̱c. Ɛmɛ kua mi cin den kua nyɔk thöm ni kɛ jɛmɛ. Ɛ thɛl pɛ. Kɛ ram thöm mi cin. Ɛ thɛl pɛ, ɛ thɛl pɛ. Thɛl pɛ kiɛ ma kui̱ luɛth. Nɛy te kɔn. Dangerous people kɛ nɛy ɣɔ̱kiɛn tin ca guic. Tin ti piny. Ɛ jɛn thop. Math jɛ mɛ kä ɣöö wer ji̱n ŋuɛny. Ji̱n ŋuɛny min tuil. Bi nɛy tëë ka, tëë ko̱r kä White Army kä Abiɛm nɔm, bi kä wä go̱r. Nɔmɔ met ɛ yɛn kui̱c. But White Army wi̱cdun ti cuŋä. Jɛn cia nɛnä, wi̱cdun ca luɔc jɔk, ca luɔc jɔk kɛ mal. Yɔ mi ci nɛ kɔ bɛ pel somehow, dɔ̱ŋ cɛ gaat Nuäär rɔ̱ jɛ bɛ jek. Bɛ ben kä ji̱ IO. Ko kɛ nɛy tin ba yuth ni kɛ, nɛy ti kua yuth gaari. Kɛ te ca ŋa̱c ji̱ Jubɛ, kɛ te ca ŋa̱c thɛl pɛ, te ca ŋa̱c ma kui̱ luɛth. Guɛni Taban Deng Gai tëëkɛ 1 year cäŋ ɣöö bɛ te kɛɛl kɛ wa yɛ bay. What kind? South Sudan ɛn gaari. Ba yuth lɔŋ yɛn gaat, yɛn gaat Nuääri, diɛni Nuääri ti kuay lɛ nyɔk yuth ɛ ri̱cnikun ti ciek kɛ yɛ. Ri̱cnikun ti ciɛ yɛ. Ku kɛn lɛ yɛ youth, ku kɛn lɛ ja̱l yɛ ciɛ kɛ ciɛ ga̱rɛ. Kä yɛn ti yɛn kä yɛn kä ga̱rɛ. Ri̱cnikun yɛ ku kɛn lɛ yɛ youth. Ma kuec luɛni kualɛ yɛ youth kɛn. Thɛl pɛ kualɛ ga̱rɛ. Thilɛ benefit mi jɛ yɛn kä cäŋ kui̱ ɛ yɛn ku yɛn te thi̱n wec nuääm dan ku yɛn ŋuɔ̱t ɛ bia li̱w. Cia bi te tëëk ɛ pek mi bɛr. Ɛn ɛ raan li̱wɛ. Mi ci Kuoth cak päl kä cɛ i̱ päl kä ya̱a̱n duet yieth ɛ ciɛ cop. Ni jɛn la läŋ ni ɣöö thank you God. Cikɛ mi te thi̱n ɛ pek mi bɛr ɛ regime ɛn bä bä wä mi ci a i̱ ɣöö thɔl bɛ te ni ɣöö kiɛn ti bä ti ba regime ɛn ba ciɛny ɛ kɛn. A i̱ ɣöö mi cɛ thɔl bɛ regime bɛ lup cɛ luɔ̱ŋ kɛ ciɛny bɛ te ni ɣöö kiɛn ti bi ben ti bi took over bi gaat no̱o̱ri ti bi kɛn lar one day kä ɣöö cakɛ mi jiɛk la̱t. Kɔn South Sudan an mi wä regime dɔ̱diɛn wä thi̱n wä wä kuäär dɔ̱diɛn gaat no̱o̱ri ti. Tɛɛ kɛn in dɔ̱ŋ i̱ tɛɛ wä bikɛ te thi̱n forever i̱ bikɛ te thi̱n kɛ pek tëëkɛ kɛɛliw. One day mi wä thɛɛ tha̱a̱ŋ kiɛn ŋuɔ tëëkɛ bikɛ raan lar kɛ ɣöö cä mi jiɛk ku la̱t mëëdan. Kɔn in wanɛ kɛn yio̱w la raan a go̱o̱r tɔ̱ni kɛnɛ kuäär mi kui̱ni ɣöö bɛ wä go̱o̱ri di. Kä ba wi̱i̱ nyɔk mɛŋ ciɛ muɔɔr ca wi̱i̱ dɔ̱ŋ lɛ mɛŋ kä nɛy kɔ̱kiɛni tin juɔ̱ɔ̱rɛ kɔ̱kiɛni. Dee yɛn wä nɔmɔ ɛ, dee yɛn wä nɔmɔ ɛ kumɛ. But yɛn ji̱ IO guɛcɛ ta̱a̱dɛ gɔaa. Guɛcɛ ta̱a̱dɛ gɔaa kɛ yɛn military gua̱thnikun diaal kua̱rkun la ri̱ŋ kɛn tin bi raan mɛ go̱o̱r finance problem. Ci raan lɛ wä gui̱li yɛ pɛth ti yɛn ko̱o̱r ti yɛn kɛ buɔɔr ti yɛn ŋuni. Ɛ make sense. Kä kɛ yɛn decni. Kä te kua̱rkun kɛ Jubɛ tɔ̱ɔ̱cni kɛn. Kä Riɛk Macar kualɛ yɛn kɛ rundi kä ci kɛn ma yɔt tɔ̱ɔ̱cni kɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn kɛr yɛ jäth go̱o̱r ko̱o̱r kɛn kuɛn mɔ thokdiɛn. Ci mɔ cual wiaa dee yo̱o̱ ri̱ŋ bɛ IO bi ba bɛ mɛ kiɛt kä United States. Diɛ mɛ kiɛt kä te ciɛ kä te decni ku te kɛn ko̱o̱r. Ɛŋu i̱ kɔn ɛ guil decni kumɔ bi kul ben. Kä mi ti kɛ finance problem kuɛ a nɔn kä Jubɛ ba ji̱ wä luäk kɛ nɛy ti yɛn kɛɛl kɛ. Kɔn yɛn kɛɛl kɛn nɛ Bol bɛ rɔn nɛ kɔaŋ cuɔr a lɛŋ nɛ do̱ŋ kɛni. Kɛ gua̱n dɔn in thäl pɛ kɛ gua̱n lɛn in Bol Mel kɛ gan nyɛ kiɛɛr i̱ Bol dɛbol. Kɛ kɛn cam jiɛc nuɔ̱ɔ̱r diaal ŋäc yɛn kɛ cɛn mi la kuɛn kɛ. Bɛ mɛ kiɛt kɛ gua̱a̱mɛ ɛŋu cɛ wä kiɛt kä front line wɛ bi dee decni wä kɛ decni kɛ dee kä wä guil. But mɛ bä la̱t yɛ yɛn ca ŋuɛc math thiec tɔ̱ ni do̱ŋ ki kua math thiec nyɔk thömni kä jɛ wut ɛmɛ yɛn ji̱ IO mi tëë mi dee luäk yɛ la mac kiɛ wal kiɛ ŋu mi la military ja lät mi la kuäär a lät. Kua thiec. Ɛ kɛ cɛ ko̱l lɛk ɛn yio̱w kɛ cɛ ko̱l lɛk kä bɛ wä nyuur kɛ. Ɛ yio̱w cɛ ko̱l lɛk yɛn ji̱ IO kɛ wä kuäärun nɛmɛ bɛ yio̱w ko̱l lɛk anywhere. Gua̱th yɛ ben thi̱n a ci wä nyuur kɛ a wä kɔŋ ni wal kɛnɛ dee mec kɛnɛ mec kiɛ whatever mi bi yɛn enemy mi bi yɛn defeat kɛ jɛ. A ci nyuur yɛn jɔk bɛ wä nyuur kiɛ a ci bi ni jɛn. Thiecɛ jɛ. Go̱o̱r yɛn mec. Go̱o̱r yɛn mec. Go̱o̱r yɛn wal. Go̱o̱r yɛn dey. Go̱o̱r yɛn anything. Mi la military ja go̱o̱r. Thiecɛ jɛ. A ci nyuur yɛn yur a ko̱l lɛk tɔ̱ni. Ɛ ji̱ IO tɛn kɛni. Kä ci kɛn cup ko̱o̱r. Ga̱rɛ. IO ɛ kumɛ. IO ciɛ duŋ thok duël nuääri. Ciɛ duŋ thok duël nuääri. IO ɛ kumɛ. Ciɛ mɛ rɛ nɛ bul rɔn kɛ kumɛ. Yɛn diaal kɛ yɛn kumɛ. Ɛ military to military. Regime go̱o̱r yɛn bi yɛn ɛ ciɛny bia ciɛny kä ca ja ciɛny yɛn ta̱a̱m cä guic yɛm. Ti yɛn ɛ wi̱c nɛn mi di̱i̱t lɔ̱ŋ nɛ kɛ kua̱rkun tekɛ Jubɛ yɛn ji̱ IO. Kä Riɛk Macar kual yɛn duŋ mäc kua̱r thuɔk yɛ kan ma yɔr ɛ Jubɛ ni wal. Go̱o̱r yɛn ti ŋuan. Ciɛ jɛ wut ɛmɛ a ci nyuur jɛn. Kɛ ɣöö anything mi a kamɛ kɛn nɛɛkiɛn ɛ kuc the support. Ŋuan jɛ kɛ kui̱dun yɛn ji̱ IO ɛ yɛ kamɛ mi go̱o̱rɛ. Ɛ yɛ jɛ kä yio̱w. Bia mec kɔk before kɛn do̱ŋ kɛ ni ben. Kɔn White Army ready for this guy ŋɛɛ jɛ. Ɛ jɛn ci bɔkɛ jɛ yil yil ɔ kɔn moth ni juac, moth ni juac kɔ mi ben yil yil ciɛ ta̱a̱ kɔaŋ cuɔr a lɛ̈k adan. Dee mi jiɛk jiɛk kä White Army. Kä cakɛ pɛl. Cakɛ yɛ ŋa̱c ɛŋu mi go̱o̱r kɛn. What is the benefit of us? Ku kɛn benefit kɛ White Army. Naŋ kɛn ɣɔk ɔ cam kɛn kɛ buɔ̱m, cam kɛn kuan kɛ buɔ̱m. Jɛ kɛn nyier free ti diaal tini. Cakɛ cu ŋa̱c, cakɛ kɛy, cakɛ lɛn. Kä cɛ rɔ bi nyɔk tuɔɔk. But yɛn ji̱ IO go̱o̱r yɛn bi yɛn regime bi yɛn ɛ change. Ruacɛ kɛ jɛ wä yatdun ɛmɛ. Anything mi jɛ collect, any dollar mi jɛ collect, any rial mi jɛ collect. A jɛ kä yɛ kä front line. A ci tɔ̱ɔ̱c ni jɛn. A ci tɔ̱ɔ̱c ni jɛn. Ruacɛ kɛ jɛ kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Yɛn ji̱ IO ruacɛ kɛ jɛ wä yat wala wä ŋu. Kɛ ɣöö jɛn ɛ IO, right? Ruacɛ kɛ jɛ ɛn mi cɛ collect ɛn guamɛ. Ɛn rial mi cɛ collect. A jɛ kä front line kä yɛ. Kɛ ɣöö mi cuali do̱ŋ kɛ cɛ muc math. Kɛ ɣöö pay yɛn nɛɛkun pal ko̱r guamɛ. Kä a kööbä yɛn ji̱ IO. Yɛn tin rɛm ca nyɔk muc math ci gat ŋa̱c jɛ gat bee kɛ mission mi ca latdɛ. Ciɛ mɛ wä muc muc tuɛl kɛ mission. But bi White Army bi Kuoth mi ka gaŋ. Kä mɛn danɛ wecda. Kä mɛn danɛ munda. Kä thil guam wä ni thi̱n. We here to say. Thil wec, thil guam wä ni thi̱n. Mɛ bi 400 years later ŋot ɛ tëë thi̱n kä ba nyɔk ŋot in cual jɛ Nuäär. Kä thil ciöt mi Nuäär mi bi tɔ ciɛny. Kä regime ni kiɛn diaal ti bikɛ jiɛn. Regime thɛr pɛm bɛ thuɔk thun mi wee guut in gua̱ndɔɔŋdiɛn ɛmɛ ko jɛn gua̱ndɔɔŋdiɛn ɛmɛ ɛ jɛn. Tum kɛnɛ kɛ wal Egypt, tum kɛnɛ kɛ wal Khartoum, tum kɛnɛ kɛ wal United Arab wëëkɛ. But yɛn ji̱ IO ruac kɛ kuäärun cual i̱ wä yat wala wä ŋu. Ɛn mi cɛ jek yio̱w dee jek ɛ kä jek kä front line kä yɛ bia wä get ready. Before kɛn döŋ kɛ ni ben kä yɛ. But we ready for this guy until ci ni ben kä result table ŋu mɛ go̱o̱r nɛ. Ko ca nyin kɔ bɛ naŋ ni di thil ŋɔani dec mi thil ŋɔak bɛ ben mac nak a buɔm. Dee nɛ kul nhɔk di. What the fuck? Ka̱c ni ka̱c bap. But yɛn ji̱ IO wake up. Yɛn White Army. Yɛn White Army. Ŋuɛny mun til ŋäc yɛn mi wäkä jɛ. Wi̱i̱dun ti cuŋä. Ko kɛn na lo̱k ɛ Nuääri ko Nuäär mi ciɛ man ni kɔn some of Nuer people, not all of them. Nuer, some of them. Some of them la kɛn kula gua̱c kɛ min kula thuɔ̱k. Ciɛ mëëdan mëë bakä jɛn kui̱ do̱ŋ ki̱mɛ. Cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn nan kä ɛn duɔ̱ɔ̱r guic cɛ guic. Ko gat ɛmɛ mi ci ni bɔkɔ jɛ. Mëë yɛ lat ɛ puɔr kɛn lat ɛn ɛ cɛ nyɔk lat. Cɛ ku jɛ kɛ math ko yɛ ŋa̱c ko rot ɛ ca lat raar. Cɛ ju IO ko jiök ko ɛn IO mi tekɛ Nathir a jiɛn. Ko bä luny kä yɛ. Ruacɛ kɛ mi cual i̱ wi̱i̱ yatdɛ. Go̱o̱r yɛn mec. Go̱o̱r yɛn wal. Go̱o̱r yɛn kuɛn. Anything la military ja go̱o̱r. Ti dee last kɛ maybe at least a year. Dɔ̱ŋ dee kul wä thuɔk. Ruacɛ kɛ jɛ gɔaa. Ɛ raan ci ben mi go̱o̱r in kam mi go̱o̱rɛ bɛ ben kɛ ra yio̱w ba kul moc kɛ yio̱w ba kul lɛ kɛ yio̱w. Ko diɔ yɛ mi ɛ Nuäär ɛ mëë dan ɛ duŋ mi ɛ Nuäär ɛ mi ɛ Nuäär ɛ mëë bä kä United States. Thil nɛy ni ŋuan dee wä kudɛ. Kä kɛ dee wa gat ŋu kac jɛ ni jɛ wa la ɣöö mi ca ŋa̱c i̱ juɔrɛ nɛ ni diaal. Cia kiɛ dee IO but make sure. Guɛlɛ nɛ kun kä front line wun yal do̱ŋ kiɛ mini ni jɛ. Yɛn ji̱ IO ti tekɛ Nathir do̱ŋ kiɛ mɛ mini ni jɛ. Mini ni jɛ kä kɔn White Army guic nɛy ni ko̱r a kɛn wän. Te nɛy ko̱r a kɛn wän. Kɛ ɣöö cam kɛn nyin kɔ kɛ buɔ̱m. Mac kɛn nyiee kɔ kɛ buɔ̱m. Anything by force nɛ kɛn na. Jɛn ɛ lo̱ŋ nɛy. But yɛn ji̱ IO go̱r yɛn ɣöö bi yɛn regime thäl pɛ do̱ŋ ki kɛn diaal bia change. But military cɛ la bum ni kä kua̱r ku cia bum without no kuäär. But kua ta̱rɛ guic kɛ jɛ mi cual i̱ wi̱i̱ yatdɛ. A ci ben go̱o̱ri kɛ ɣöö tëë finance problem. Tëë kɛ finance problem, tëë kɛ riɛk kɛ kui̱ yio̱o̱ni go̱o̱ri yio̱w. Cä go̱o̱ri ɣöö tëë kɛ IO mi go̱o̱ri mi camɛ la jɛn. Latdɛ yɛ thuɔ̱k yɛn ji̱ IO kua ta̱rɛ guic kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Ciɛ yɛn nɛy tekä Nathir te la rɔw wee kɛ yɛn IO. Be ready. Be well equipment. This guy coming back. Ta̱a̱ rɛn na ben tekɛ jɛn ta̱a̱ dan gak kä ca guic. Ɛn ni jɛn White Army. A wi̱i̱dun ti cuŋä. A wi̱i̱dun ti cuŋ gua̱thnikun diaal kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö te kɔn gak kɛnɛ wä nɛy ti nɛ Bol Bärɔn nɛ Kɔaŋ Cuɔr a lɛ kɛ do̱ŋki. Kɛ gua̱ndɔɔŋni ni Thälpä gua̱lni ni Bol Meli kɛnɛ wee gan nyɛ kiɛ evil devil ti̱ti̱. Kɛ kɛn cam jiɛc nuɔ̱ɔ̱r diaal ŋäc yɛn thi̱n. La riɛk ni kɛ ciɛ bul, riɛk ni kɛ ciɛ bul, ciɛ bul mi ya riɛk ba bul riɛk kui̱c ba bul nyɔk riɛk kui̱c. Kua yi̱w ni kɛ. Yɛn ni ŋuec muc til wa no̱o̱ŋ puɔth wat. Ca no̱o̱ŋ puɔth no reason. No̱o̱ŋ jɛ wä bi White Army tëë kɔn tëë wä yieth. Tëë yi na wä tëë yi wä yieth kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ kɛn wee go̱r tɔ̱ni. Jɛn mi ci ni nhiam ca lath wi̱i̱dɛ. Ɛ gua̱ndɔɔŋni ni Thälpä mi ci ni rɛwdɛ. Bɛ ben kä ji̱ IO tin tëë anywhere. But cɛn mi lan ŋu White Army a tin wi̱i̱dun cuŋä. Naan rɔ̱kɛ kɛ kɛn nɛy diaal ti mi tëë, it doesn't matter. Tëk nakä tëk gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë wal. You know, tëk ɛn tëk kɔn wal. Jɛn the same thing bi kɔn ŋot tëk kɔn kɛ jɛmɛ. But then cam jiɛc nuäär diaal ti. Time will come. Regime will change. Mi wa kuäär mi gua̱ndɔɔŋni Thälpä ni jɛn täm la kɛn gaŋ ni ɣöö garɛ ma tuɔm kɛ ni jɛ kɛ wal, tuɔm kɛ ni jɛ wal cɛny jɛ kui̱c ɛmɛ kɛ ɣöö riɛk ni kɛ ɣöö cä rɔ luäŋ jiɛc in Thälpä kɛ ɣöö la riɛk jiɛc yɛ kɛ yaŋ mi tekɛ kɛ tuäk. Na ŋɔŋ lɔŋ bɛ jiɛn yɛŋ mɛ lo̱k, cäŋ mɛ lo̱k ɛ gat gua̱n Bol Bärɔn bikɛ bi wee la lɔŋ bi wä kɛɛl bä. Bɛ jiɛn gat dan yɛŋ tum kɛn ɛ wal Egypt. Ɛn Thälpä wee Thälpä ŋa̱k. But ba yuth gat nuɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ yuth tämɛ an tiɛl kɛn ni li̱w bɛ kɛ yuth, bɛ kɛ yuth, bɛ kɛ yuth. Kɛ yɔm wee li̱w wä kɛɛr kä ŋot ɛ kɛn rɔ däk kɛ ciɛ mani. But yɛn gat nuɔ̱ɔ̱r ti one day, one day in 100 years bia real life. Gatkun ti gatkun ti bia ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱n tini. Bi kɛn real life kä ɣöö mëëdan. Kɔ history ba lɛ pa̱r wecdi kɛ lɛ nakä 2026. Cɛ lɛ na 1916 or 1956. Ba a ŋɔ̱ŋ lɔŋ mɛn. Ɛ kɛn yio̱w Kɛ kac kɛ kuäär mi kui̱ ni gua̱a̱p ɣöö guut thi̱n. Kɛ yio̱w ti ci guut. Fucking bullshit people. Ɛn ɛ jɛn lɔc tɛth. Thank you. Lɔc tɛth yɛn diaal bi Kuoth Nuääri yɛ puɔth yɛn nɛy diaal tin te gua̱a̱mɛ. Ɛn jɛn math ba mi thop walɛ cäŋda kɛ kɛ kɔn nɛy ti ɛ run. Cäŋda kɛ kɔn ɛ kɛ Bol Bärɔn, Kuaŋ Cuɔr Alɛk, Doŋki, Kuandɔn ni Thalpa, Kualɛn ni Bol Mel, Gan Nyɛ Kiɛɛr, kɛ kɛn Nuäärɛ kɔ̱kiɛn cam jiɛ riŋ yɛn kɛ. Ɛ dee da tomorrow. Kä mi wä kɛn ben kɛ mi lat kɛn ɛ kɛ kui̱ White Army. Bä ben. Mi wä thil puɔ̱ny mi di̱t mi guɛc thi̱n lɔ̱ŋ. Cɛn mi ben. But mi wä ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö tëë mi no̱o̱ŋ kɛn mi kac kiɛ ŋu, kiɛ ŋu, bä ben. But mi wä ben kɛ kui̱diɛn kɛn ji̱ kumɛ IO kɛn jɛn nɛ Bol Bärɔn tini. Thilɛ mi naŋ a thi̱n. Bä defend my people. Ɛn White Army. Ci ɛn military. Duŋ mi ɛn military dɔ̱ŋ dee tekɛ ti ŋuan ti dee rial kɛ. But ɛn White Army. Bä guic dhɔr ciɛ ma̱a̱ri mi la dhɔr Nuääri. Regime cäŋ dɔ̱diɛn bɛ thuɔ̱k. But gaat Nuääri ti gua̱a̱ bi kul wä thi̱n. Kuaŋ Cuɔr Alɛk kɛnɛ Bol Bärɔn mɛ. Tin tuŋ Nuääri wä bi ti diaal ti bikɛ tuɔɔk. Ko̱ri diaal ti ko̱r bi na dee thi̱n. Ɛ jɛn Kuaŋ Cuɔr Alɛk kɛnɛ Bol Bärɔn. Bä kɛn kɛ kuäär mi kɛn kɛn thar yɛt kɛ. Kuäär mi kuäär jiön guɛl kɛn jɛ. Gual kɛn jɛ la ɣöö ca la ni yɛn dee yɛn wä yɛn kua̱r fi. Do̱ŋ ca yɛ ka̱m Doŋki. Mi go̱o̱ri mi cam kɛn ɛ kac kɛ liak. Ko̱ mɛ dan ɛ liak kä jɛ. Lɛl ŋɔak yɛp, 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 yɛp. Bridge di cu nyuɔ̱th nɛnɛ. Bridge di nyuri kä päthu kɛ yio̱o̱ri ti te kɔth kɛ ɣöö bridge bi biɛl. I̱ tekɛ bridge bi biɛl kɛ yio̱o̱ri ti kɔth way mi ŋu di biɛl bridge päthu. Kɛ yio̱o̱ri ti te bi kɔth ji̱ te ma ka̱m ji̱ ɛ guut dɔɔŋ ni Thalpa. Guic jɛ dee ka̱m ni yio̱o̱ri ti wa. Gaari kua̱r ran ɛ pɛl kɛ gaari. Bi ran ci wä dɔŋ ɛ thuɔk bɛt jɛt kuël ɛ ben ni. Deny ni kun ti̱ni. Mäc kɛn ɛ na kɛ nyinkiɛn. Go̱o̱r kɛn mi cam kɛn. Thɔlɔ ri kɛ mi pɛy yɛn kɛ bä $200 muɔ̱n kiɛ wan tha̱a̱ŋ yɛn ca cak pɛy nikɛ. Bi ri ji̱ dee ben biɛl ɔ at this time. Bi ri ji̱ dee ben biɛl at this time. Kɛ gua̱a̱m thil ji̱ gua̱a̱m bä thil gua̱a̱m ji̱ yɛn yio̱w thi̱n kä wɛl kɛ ɣöö ca nyinkun ca kä tha̱a̱ŋ cin. Nyieny yɛn kɛ ali kä cu yɛn wekɛ yɛn ji̱ a cäŋ bia nyieny kɛ ga̱rɛ cä cäŋ bi South Sudan nyieny ɛ ga̱rɛ. Go̱o̱r South Sudan dee nyieny kɛ Uganda. Kiɛ dee nyieny kɛ Kenya. Kiɛ dee nyieny kɛ Ethiopia. Kiɛ dee nyieny kɛ Sudan. Dee a buɔ̱m ni kulɛ ŋa̱c kɛn ɛ weakness. Kärɛ bä liɛk, bi kärɛ bä liɛk nɛy ti ɣa̱l yakic. Fuck. Kä a iwä mëë kum ti yɛn ti Jubɛ kɛ kɛl ŋu cia kun kɛm ni kɛn diaal bia näk ni kɛ. A ji̱ a iwä i̱ tɔ̱ɔ̱c ni kɛn bä kua̱r. Go̱o̱r mi cam kɛn duɔ̱ɔ̱k kä Jubɛ. Cam mi ni kɛn thilɛ mi ci kɛn ca kɛr a military mi lɛ rɔɔd thɔŋ. Baŋ ran lɔw la guic ni ɣöö ŋu bä cam run. Ci wä yat ci ben kɛ finance problem mi tekɛ ŋuŋu kä cɛ nɛy ti yɛ wä gilä front line te pay thuɔ̱k kɛ ko̱r kä Akobo te ji̱ IO. Cɛ la wä bä la wä front line bi la kuäär a go̱o̱l kɛ nhiam. Bɛ ji̱ buɔ̱n wä gil kɛ ŋut te diaal tɔ̱ni. Ko ɛ kac kä kɛ. Ca lat kɛ kä ɣöö ci nɛy yɛ go̱o̱r kä Jubɛ. An mɔ duɔ̱ɔ̱r la bakɛ diɛɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn the reason. Yɛn IO ruacɛ kɛ kua̱rkun te kɔn cikɛ kua̱r. Ŋuɛni kuäär mi jɛ kɛ dɔɔr kɛ yɛ kɛɛl. But ɛ jɛn ma̱th ti ca thöp ɛmɔ ɛ Do̱ŋki. Othɛ kä Nathɛr yɛn ji̱ IO kiɛ mi ci jɛn bä luny jɔk. Ɛ military nɔmɔ kä yɛ bia ŋa̱c bä ɣöö. But ɛ jɛn ɣöö kua̱rkun ɛ kɔn. Ɛ nonsense people tin tɔ̱c kä Jubɛ kä Riɛk Macar tɔ̱c kä jiɛl next door. Dee yɛn wä kɛ kua̱r pic. Regime ba change. Ba change bɛ jiɛɛn Salva bɛ li̱w. Kɛ ɣöö mi wä li̱w ci regime cɛ change nɛy diaal riŋ. Kuäär bä dee thi̱n ca ŋäc ɛ tɛmɛ. Kɛ ɣöö mi ji̱ IO mi yɛ ku pel. Lɛn na nök wen kä mɛ cɛ gaat. I̱ bä ben kiɛ nöp ji̱ ci ciɛk, I'm coming. What the fuck? Tɛn aŋɔ lɔŋ mɛ. Yɛn ko̱o̱r tɛɛr kɛ thuɔ̱k kɛɛliw. Tɛɛr amɛ ko̱o̱r ɛ IO ciɛ duŋ thok duël i̱ Nuääri. IO ciɛ duŋ thok duël i̱ Nuääri. IO kɛ nɛy jɛn 104 kä South Sudan. Gaat jɛn 104. Tɛɛr amɛ man kɛn gua̱n bä kɛn gua̱n ti go̱o̱l thuk ti go̱o̱l. Kɔn way amɛ bakɛ ti ko̱o̱r ɛ kɛ. Ko̱o̱r cam kɛn i̱ nyin kɔ. An li̱th ci kɛn a real life. Ɛn i̱ jɛn. Ɛn i̱ thank you. Bi Kuoth Nuäär tekɛ yɛ kɛɛl. Bakɔ ben run kɔn kɛ. Wä ben kɛ kui̱ White Army, White Army, wä ben. Wä ben kɛ kui̱ IO kɛnɛ kɛn ji̱ nɛ Bol Bärɔn. Thilɛ mi naŋ thi̱n. But IO wake up kɛ yɛn dec ni. Jɛn math ca thop ɛ do̱ŋ kiɛ. Cɛ kɔ yɛ juac cɛ kɛ thop muɔth ɛ tɛmɛ. I̱ tɛ bridge bɛ biɛl. Bridge bɛ biɛl kɛ kɔ ŋukä ni jɛn. Bɛ kulɛ biɛl. I̱ tɛ ga̱r ram a bä kɛ kac mi go̱o̱r yɛn ga̱r. Kɛ kuäär mi ki̱i̱r an wä guut i̱di. Bullshit people. But one day time will come. What's going on come back around. Bia cuc, bia cuc, bia cuc. Kɔaŋ Cuɔl Alɛk wi̱i̱ cuc kɛn gat gua̱n Bol Brown. Kɛn tëë ni diaal te tuɔ̱ŋ ŋɔaani. Ɛn ni jɛn Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl.